الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou kontign avek nou leson konesans ki nou profite avek Ibn Taymiyyah rahimahullah. Evit donn zakat a selwi ki plonze dan haram. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, ولا ينبغي أن يعطى الزكاة لمن لا يستعين بها على طاعة الله، فمن لا يصلي من أهل الحاجات لا يعطى شيئا حتى يتوب ويلتزم أداء الصلاة. Bizin pa donn zakat a selwi ki li pa servi li pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki pa fer salat, bann ki dan bezwin, bann pov, bizin pa donn li nanye ziska ki li fer tawba e li angaze pou fer salat dan zot ler. Alor, sa hadith la, sa parol la, parol Ibn Taymiyyah rahimahullah, li pe koz konsernan zakat kan nou tire, nou donn bann pov, bann dimoun ki dan lebezwin, dan difikilte. Me anmemtan, nou bizin veye ki nou pa pe ed dimoun pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Li vre ki Allah pa'nn anvway nou pou vey dimoun aster, kisannla ki pe fer, kisannla ki pe fer, ki so 5 roupi, ki so 10 roupi, ki so 5 roupi, ki so 10 roupi. Sa, li inposib. Me an gro, kan nou pe konn enn dimoun, li dan lobeisans Allah, e an gro, kan nou pe konn enn dimoun, li dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, alor la, kan nou pe kone sa dimoun la, se enn dimoun ki li plonze dan haram, ena bann gro gro haram dan so lavi, li fodre pa nou donn li larzan zakat. Fodre pa nou donn li larzan zakat. Kifer? Parski, enn fason parle, nou pe ed li, nou pe soutir li dan so haram, dan so neglizans. Me kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, si toutfwa enn dimoun ki pa fer salat oubien li ena bann lezot haram dan so lavi, nou kapav donn li, nou kapav donn li, si nou servi sa kom enn mwayin ki ed li, pou ki li fer tawba, li fer tawba, nou dir, be, to enn mizilman, e nou kapav ed twa, me selman fodre to konport twa kom enn mizilman. Fodre to konport twa kom enn mizilman, pa trouv twa dan masjid, me kouma nou kapav ed twa? Pa trouv twa dan masjid, kouma kapav ed twa? Alor, se enn mwayin pou nou atir dimoun ver salat, ver lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Si larzan zakat, nou kapav servi pou atir kafir ver Lislam. Nou gagn drwa donn enn kafir zakat, si toutfwa nou pe trouv ki li ena enn posibilite aksepte Lislam. Pa ninport ki kafir, non. Si nou pe trouv sa kafir la kapav gagn so leker, nou kapav donn li zakat. Si nou gagn drwa donn enn kafir zakat pou gagn so leker, alor enn mizilman ki ena haram dan so lavi, nou kapav donn li zakat, si nou pe trouv ki atraver sa zakat la, nou pou ris li ver lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, setadir, an gro, se ki enn mizilman, dan tou seki li pe fer, li bizin gete, eski li pe kooper dan lebien oubien dan lemal? Atansion ki so larzan zakat, dimoun pe servi pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun pe servi pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Si linn fer so zefor, linn donn dimoun, dimoun zot mal servi larzan la, oubien an parti ladan, li pa pou responsab. Kan nou konn hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dimoun aswar, linn sorti ek enn larzan, linn kit sa dan lame kikenn. Gramatin, enn dimoun inn koumans koze, yer swar, voler inn gagn sadaqa. Voler inn gagn sadaqa. Alor dimoun la, li kone ki, anverite, ena kisinn dan lame voler. Li dir, "Mo pou fer ankor enn sadaqa." Landime, leswar, li sorti ek enn larzan pou fer sadaqa, li met, li kit sa dan lame. Landime, dimoun inn koumans koze, enn prostitie finn gagn zakat, finn gagn sadaqa. Alor, li dir, "Alhamdulillah, mo sorti avek larzan pou fer sadaqa. Si enn dimoun koumsa ki gagne, be, mo pou retir larzan ankor pou refer sadaqa." Trwaziem nwit, li sorti avek larzan pou fer sadaqa. Li kit sa dan enn lame. Sete enn ris. Landime, bann la pe dir, enn ris inn gagn, enn dimoun ris inn gagn larzan. Alor, lerla, Allah Taala finn fer inform sa dimoun la, atraver profet, ki profet, oubien atraver bann anz, ki petet sa voler la, kan li gagn larzan, sa, li tir leson e li pa pou al kokin. Sa madam ki sorti pou fer zina, kan li gagn larzan la, petet li kapav tir leson par sa, e li napa pou al fer zina. E sa ris la, si li gagn larzan, li kapav tir leson, li osi, li koumans fer sadaqa. E sa hadis la pe prouv, si enn dimoun, li fer enn zefor pou donn so zakat, oubien so larzan ki li ena pou depanse, li fer enn zefor pou done. Me malerezman, li mal swazi, dimoun la finn anbet li, li pran larzan epi mal servi. Selwi ki tir zakat, selwi ki donn sadaqa, li pa pou blame, pa zis li pa pou blame, sa pa pou diminie so sawab, sa pa pou diminie so sawab. Alor, li inportan ki enn dimoun, kan li pe fer sadaqa, li pe ede, li fer enn sadaqa ki pou raport li plis, li ed enn dimoun ki pou raport li plis. Exanp, enn konstriksion masjid, ou enn madrasa, oubien enn da'wa, oubien enn dimoun ki nou pe kone, kwa dir, pa pou perdi si nou ed enn dimoun koumsa. Alor, dan sa fason la, kan nou ena pou done, nou swazir nou done, nou pe ogmant nou sawab, nou pe ogmant nou sawab, me neglizans, li pa korek, neglizans, li pa korek, e si konsiaman nou pe donn enn dimoun ki nou kone li pou mal servi li, sa definitivman, li pa enn kiksoz ki Lislam permet. Alor, explikasion, daf, li pa pou bann zom. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, "وأما الرجال على عهده فلم يكن أحد منهم يضرب بدف." Kanta bann zom dan so lepok, lepok leprofet, pena personn parmi bann la ki ti pe tap daf. Lot plas li dir, "ولما كان الغناء والضرب بالدف والكف من عمل النساء، كان السلف يسمون من يفعل ذلك من الرجال مخنثا." Kan sante, tap daf, tap lame, sa se pa bann travay de bann madam. Alor bann salaf ti pe konsider zom ki fer sa kom bann zom efemine, oubien bann zom fam, oubien bann zom madam, bann zom madam. Ena seki apel enn instriman de lamizik dan Lislam, ki li haram. Li haram. Tou instriman haram dan Lislam, tou instriman lamizik li haram. Pa ekout sa bann inbesil ki dir ou, me kan zwazo pe sante, se enn plezir pou ekoute, me ki ena si ekout lamizik, li pa parey. Sa se bann dimoun ki zot andan pouri, zot andan finn pouri, alor zot vinn ek sa bann kalite argiman la. Tou bann instriman haram. Mem daf li haram. Mem daf li haram. Me daf ki nou ena, nou ena bann ka kot finn permet nou kom bann exsepsion. Li pa koumadir daf halal dan Lislam. Sel instriman ki gagn drwa tape dan Lislam, koumadir daf. Non, li pa koumsa. Li pa koumsa. Daf pa gagn drwa. Pa gagn drwa tap daf. Se pa kan pou ena meeting, oubien kan pou ena rali, oubien kan pou ena lot, kan pou ena match football. Tousala, li napa permisib. Li napa permisib. Daf pa permisib dan Lislam. Li permisib dan sertin ka. Li permisib dan sertin ka, kan ena maryaz. Kan ena maryaz, a lokazion de Eid, a lokazion de Eid. Sa enn regleman, li permisib dan sa bann lokazion la. Deziem, li permisib zis pou bann madam. Li permisib zis pou bann madam. Ki Ibn Taymiyyah rahimahullah ki pe dir, li dir dan lepok leprofet pa ti ena zom ki ti pe tap daf. Li dir sa se madam so travay sa. Zom ki fer sa, li pe koumadir enn zom madam. Li koumadir enn zom madam. Me azordi zour ena so din sa mem. Pa zis daf, ena li fer ek lagitar tou. Fer zikr avek lagitar, bann Ahbash e lezot bann bidati ankor. Ale pou zot enn glwar, enn zom pe tap daf, pe sante. Leprofet ti koumsa, sahaba ti koumsa. Definitivman non. Sahaba ti bann zom. Sa tap tape la, sa pou bann madam. Sa pou bann madam, sa osi, se pa koumadir, ninport kan enn madam li tap daf, ninport kan, koumadir, li fer kiksoz la, non. Bann moman kot finn finn otoriz nou fer sa. E kan nou reflesi, nou pou trouv diferans ant Lislam ek lezot. Par exanp, nou pran ki li lindouism, ki li kristianism. Pou zot, kouma dir, nou pa pou kapav imazinn sa relizion la si ti ena lamizik. Si ti ena sante, me ki reste dan sa relizion la. Vedir zot lapriyer mem, ki li avek lamizik. Tandis ki nou, nou dir non, lamizik, sa pa lamizik, pa lapriyer sa. Lamizik, sante, pa lapriyer sa. Me malerezman, kan nou ete, ena sertin mizilman fer nou Lislam vinn parey. Vedir, kan ou tann enn seremoni, sipa bann Indou par la, ou pe tann pe sant sante, sipa ki zot pe fer, ou pe tann enn katam par la, pe sant sante, finalman, tou li parey. Finalman, isi sante, sipa an hindi, sipa an, kouma apele? Bhojpuri. Wi. E lot kote, mizilman pe fer katam, pe sante an ourdou. Oubien, ourdou la, dizon, inpe makrouh, nou fer seki halal, halal la. Arab. Ala, li halal, la, li halal. Alor, li vreman vilin, li vreman vilin, on va dir, sirtou nou dan enn pei miltirasial ki nou pe viv, mizilman, non-mizilman pe viv. Me kan enn non-mizilman, li pe trouve, laba osi kan ena bann seremoni, bann fet, tann sant sante, isi osi kan ena bann fet, pe tann sant sante, me kot ladiferans? Kot ladiferans? Alor, pou nou, dan Lislam, seki nou apel sante, lamizik, tousala, li haram. E ninport kisannla ki li experyans, ki li ti ladan e li sorti depi ladan, e pou trouv vreman sa, li kouma enn ladrog. Kouma enn ladrog. Enn dimoun kan li finn emerveye, kouma dir, avek sa zafer sante, lamizik, finalman, koumsi li pa kapav viv avek sa, gramatin, tanto, li ale mem avek sa. E pena dout ki li ena lefe lor leker. Li ena lefe lor leker, kouma Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, "الغنى ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء العشب." Parol inpe dan sa sans la. Parey kouma delo li fer lerb pouse, koumsamem sante li fer lipokrizi pouse dan leker. Koumsamem sante li fer lipokrizi pouse dan leker. Si nou reflesi, nou, nou konsepsion lavi, ek bann kafir zot konsepsion lavi, ena gran diferans. Vremem, li ena bezwin de sante, danse, ki fer pou li, lavi se manze, bwar, amize, fini, fini. Tandis ki nou, kouma nou konpran lavi? Nou konpran lavi, lavi se enn sezour bien kourt. E nou dan enn lasal exame. Apre lavi, apre lamor, kan nou pe retourn ver Lekreater pou ena zizman, lerla ki pou ena vre lavi. Vedir, dan sa moman la, nou dan enn lasal exame. Eski ou pe imazinn enn lasal exame kot nou tou pe sante, pe danse, pe tap daf? Non. Bann kafir, zot ki zot pa konpran larealite lavi, zot pe sante, danse, parski sa li, kouma dir, li koresponn avek zot konsepsion, avek fason ki zot konpran lavi. Manze, bwar, amize, kan ena, apre mor, mor. Alor, sante, danse, li koresponn avek sa konsepsion la. Me eski nou, nou konsepsion li koumsa? Manze, bwar, kan mor, mor? Non. Nou, nou konsepsion, se nou ena pou sov nou lapo kouma dife lanfer. Eski ou pe krwar nou pe tap daf, li pe elwagne depi lanfer? Mem li ale a ninport ki lokazion, Yawmun Nabi, oubien ki bann ki zot fer, ki zot napa fer, sirtou bann Ahbash e zot sanblab, zot aport boukou ditor a din Allah subhanahu wa ta'ala. Zot, kouma zot fer Lislam paret vilin, zot fer Lislam resanble a lezot, zot fason de fer. Alor, kone ki, sirtou kan nou get daf, kan finn permet nou, li pena nanye a fer avek enn seremoni islamik. A lokazion de maryaz, maryaz, gete. Kontantman, pena zikar nanye la, pe tap daf, enn maryaz, enn kontantman, ena zikar la, pena zikar. Oubien a lokazion de Eid, Eid, gete. Enn kontantman, ena kit zikar pe fer, ena kit ibadat pe fer, non. Kontantman. Alor, kan inn permet daf, enn daf se enn distraksion, enn mwayin ki dimoun li pe sers enn moman de plezir dan halal. Me pena nanye ibadat ladan. Tandis ki bidati ki fer li, li pran enn fons ladan, ibadat. So zikar avek daf, so, pa zis daf, plis li pou tap daf, li pou danse. Misie, madam, tou parfwa ansam, e sa finn anpire ziska lagitar. Allah Taala tousel kone, parfwa kan enn dimoun li reflesi, me kifer ou'nn aksepte Lislam, ki ou konpran par Lislam? Se koumadir, ou pe amenn ou lavi dan enn fason, pena diferans ant ou e bann ki pa'nn per, pa krwar dan enn lanfer. Me ki itilite, kifer ki enn dimoun finn aksepte din Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, li inportan ki sak dimoun li pran kont sa kiksoz la. E kone ki enn zom fer kouma madam, premierman, li vilin. Deziem, li enn dezoner. E trwaziem, li enn fason ki enn dimoun pe, koumadir, provok malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor li. Enn zom, se enn zom. Enn zom, se enn zom. Allah Taala finn kre zom, ras zom meyer ki bann madam. San ki Allah Taala finn imilie bann madam. Sakenn dan Lislam finn gagn so haq, me li res ki zom, Allah Taala finn fer sertin faver lor zot, lor pe dir twa madam. Li, vreman, li vilin, li enn dezoner. E anplis de sa, li pou ena malediksion Allah lor enn zom ki fer kouma madam, enn madam ki fer kouma zom. Alor, bidati, samem ki zot oule. Zot oule fer nou Lislam li paret vilin, fer nou zom fer kouma madam, e ki koumadir nou pou merit malediksion Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin li protez nou. Donk, sa fer tap daf, sa pou bann madam, sa pa pou bann zom, e osi pa dan ninport ki lokazion, a lokazion de maryaz. Okontrer, dan Sheikh Uthaymin, mem Sheikh Ahmad Al-Najmi, li dir, a lokazion maryaz, wi, me zis zour maryaz, pa dir landime maryaz, a de zour maryaz, trwa zour maryaz, kan li pe res tap daf, non, non. Zis zour maryaz, zis zour maryaz. E answit, li dir, si pe tape, zis ant madam, li pa koumadir sa al ziska kot bann zom. Si depi lwin, zot pe tann enn zafer, me li kapav lese ale, me pa koumadir bann madam pe tape isi, zot pe dir plezir, pe ekoute lot kote, non, pa dan sa fason la. Alor, li inportan ki nou pran kont sa bann kiksoz la. Alor, kasida, li repous bann dimoun depi Al-Quran. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, فإن القلب إذا تعود سماع القصائد والأبيات والتذ بها حصل له نفور عن سماع القرآن والآيات فيستغني بسماع الشيطان عن سماع الرحمن. Li dir, kan leker finn abitie ekout kasida, li dir bann anashid, bann poem, linn abitie avek sa, bann ver, bann poem, e linn koumans tir plezir avek sa, li gagn enn retisans pou ekout Koran e bann ayat. Vedir li nepli ena enn lamour pou Koran. Li nepli ena enn lamour pou Koran, alor li kontant li avek ekout shaytan dan enn fason ki li resanti li nepli ena bezwin pou ekout Ar-Rahman. Alor, leker, li kouma enn resipian, si nou ranpli li avek, on va dir, lamour pou ekout bann kasida, anashid, e kiksoz ki, mo pe rapel boukou Sheikh Abdul Aziz Al-Rajihi, li dir, bet, okenn dimoun li vinn dir sa bann anashid la gagn drwa. Li dir, fer krwar nou met de loto, de zenes, enn kafir, lot kote enn zenes mousalman, vwala. Enn la ena sante, enn la pe zwe anashid. Depi lwin la, ki diferans mo fer? Pena diferans. Toulede pe, koumadir, enn soz dan seki zot pe ekoute, li dir, e koumadir, li lozik. Sa, selwi ki pe ekout sante, mo preske sir, parski mo osi dan, mo ti ekoute kan mo ti tipti. Dimoun la, li pe zis tann enn son li. Ki bann parol ena ladan, li pe konpran. E mo panse, aster ena bann sante, pena enn parol, bam, boum, boum, bam, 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 li vinn enn sante li. Ena zis ki, enn lamizik. Alor, selwi ki pe tann sante la, li, ki li pe tande? Eski li pe asize, li pe reflesi, ki sa bann bon parol ki ena la? Ki sa bann bon parol ki ena la? Non, li pe, koumadir, li pe ekout lamizik, li pe ekout lamizik. Mem zafer, selwi ki pe ekout anashid, ki li pe ekoute la? Li pe ekout sa bann zoli, zoli parol ki ena ladan? Non, li pe ekout gete, li pe ekout enn lamizik, li pe ekout enn lamizik. Alor, li ase kler ki sa kiksoz la, li pena so plas dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Anashid, li pa enn zafer ki nou kondann li, vwala, 100% dan Lislam. Sa bann hizbi, bann inbesil, zot prezant nou koumadir nou, nou pa dakor avek anashid. Non, li pa enn kestion nou pa dakor avek anashid. Anashid, se bann poem. Tan ki li pe, vwala, poem dan Lislam, nou ena so plas. Tan ki li kouma poem e pe gard li dan limit poem, pa enn problem. Me kan li nepli poem, li vinn sante. Kan li nepli poem, li vinn sante. Kouma nou apel sa? Nou apel sa poem. Enn pli gran diferans ant poem e sante, se ki poem, nou resite, sante ki nou fer? Sante, nou sante. Poem, nou resite. Sante, nou sante. E pa ankor sa bann bidati la. Bann bidati, zot bann kasida ki zot tire lor bann sante indien. Zot bann sante indien. Exak pou exak, zot bann kasida ki zot tire. Aster ena bann Naat Khan ki vinn kom bann star. Vreman, kan dimoun pa konpran din, dan lepok Leprofet, kot sa bann kalite dimoun la ti pran konsey kom bann fasik, kouma Imam Malik dir, bann santer, se bann fasik. Zordi, sa bann fasik la, kouma pe gagn konsiderasion bann ki pe invit ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Kone ki Lislam, Ibn Taymiyyah rahimahullah, inn koz lor la, e dir, ninport ki fleo ki ena, dan ninport ki kwin lemond, dan ninport ki lepok, pena enn meyer fason oubien enn mwayin pli efikas pou konbat sa ki Koran e Sunna. Invit li ver Koran, invit li ver Sunna. Ena bann dimoun zot dir, sa bann zenes dan nou lepok la, pa pou kapav tir zot dan ladrog, pa pou kapav tir zot depi sa, nou invit zot ver kasida. Ibn Taymiyyah dir sa bid'a sa. Koumsa mem, ena dan nou lepok, kouma pou tir sa bann zenes la depi bann fleo, lot, bizin dir zot nou al mont bisiklet. Dir zot nou al mont bisiklet, nou dir ki bid'a. Eski mont bisiklet dan limem li bid'a? Non, non, non. Okontrer, nou osi nou mont bisiklet. Okontrer, nou osi nou mont bisiklet. Me, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, si to pe prezant sa mont bisiklet la, par exanp, kom enn mwayin, pa pou kapav tir zenes, kot pou kapav gagn zenes azordi? Bizin pas par bisiklet mem pou gagn bann zenes. Kan, kouma to prezant li, kouma li vinn enn bid'a, li vinn enn bid'a. An pasan, zordi, enn frer inn avoy mwa lor WhatsApp, get enn imam, ekout li enn kout. Pa ekoute, ekout li. Ale, mo ekoute. Enn ti bout, inn avoy, deza mo ekoute sa. Alor, imam, mo esper pe rakont zistwar, seki inn arive, oubien reelman inn arive, oubien pe rakont enn zistwar. Li pe rakont kouma li rekonsilie ant enn misie ek enn madam. Dan so bann fason ki li pe ansegn, li pe montre madam la kouma pou rekonsilie ant li ek so misie. Li, ki dat so laniverser? Ki dat so laniverser? Li dir, "Ou pou dir mwa pa bon la, me sa mo konn servi sa." Mo dir, "Me donn, zour so laniverser, donn li enn kado, kwi enn gato, resevwar li." Mo dir, "Get sa boug la, papa, sa osi imam sa. Sa osi imam sa." Alor, si dan Koran, Hadith, enn dimoun pa pe trouv solision, li pe trouv solision dan laniverser, ki grad sa, papa? Kot pou al, bizin al triye, pou al invant grad, pou al met sa kalite dimoun la, sa osi imam sa. E li pe rakont, fer kouma dir, enn madam, li vinn, pe dir, li rant an kontak ar mwa an personn. Mo'nn al dir li sa, kom enn mwayin. Oh, kasiet, papa. Kasiet. Ale, li vinn fer piblisite ar sa. Li vinn fer piblisite ar, hein. Mo dir li, al lot kote la, kan li a zour so laniverser, donn li kado, e wi, bon manze, donn li. Subhanallah. Imam, wi, imam, wi, subhanallah. Pi, vreman, Allah Taala li gid selwi ki li oule. Allah Taala li gid selwi ki li oule. Donk, seki nou apel enn lot mwayin, sa enn bida. Le kasida, le mont bisiklet, le laniverser, gete ki ou pou amene. Kan ou pe vinn sa kom enn solision pou rezoud bann problem dan Lislam, enn bida. Tou problem, zot solision, se gete Koran e Sunna, bay. Dapre Koran, sa ki sort la haram. Dapre hadith, li haram. Parol bann salaf, haram. Li'nn konpran, li'nn konpran, li pa'nn konpran, nou pa responsab. E kouma? Parol de bann oulama, si parol Allah pa ena lefe lor twa, aster pa lezot so parol pou ena lefe lor twa, definitivman non. Exsepte ki li sa bann zar de dimoun ki, kouma dir, se pa bann tawba sinser, se pa bann tawba sinser, se bann tawba, kouma dir, inn sorti dan enn kwin legarman, inn al dan lot kwin legarman, inn sorti dan enn profonder, wi, pli profon dan legarman, li vinn inpe dan mwin profon, me selman zot ankor dan, pe patouy dan sa bann kitsoz la. Me retourn ver Lislam, pou ki enn dimoun so iman ogmante, se pa kasida, se pa anashid ki pou sanz enn dimoun. Se pa anashid ki pou fer enn dimoun pou ogmant so iman. Imazine dan Ramzan, enn dimoun zenes pe ekout anashid. E nou pa, noumem, nou fer kouma nou osi nou ekoute. Nou pe trouv enn zenes pe ekout anashid dan Ramzan, ki nou dir? E, me ta pa so ler sa. Kifer? Parski alinteryer de nou, nou pe trouve, se pa enn kitsoz ki ogmant iman sa. Alinteryer de nou, nou pe trouve, be, pa enn kitsoz ki islamik sa. Me la, zordi, so portab mem kouma sone anashid, so kouma li alim so loto anashid, kan li viv avek sa. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, kan leker inn fini abitie avek sa, inn fini gagn sa gou la, kan inn fini abitie, kouma dir, enn leker inn gagn gou malpropte, kan ou pe donn li seki bon, ki ena pou li? Li nepli adapte ar sa. Li nepli adapte avek sa. Kifer? Li koumans gagn, li koumans tir plezir dan gout haram. Li koumans tir plezir dan gout haram. Alor, mem ki kasida la, isi kan pe dir kasida, pa neseser kasida dan limem li haram. Pa neseser ki parol la li haram. Me si se enn bann anashid, bann kasida ki pe elwagn enn dimoun depi Koran, enn fwa ki li pe elwagn enn dimoun depi Koran, e se sa mem ki anashid pe fer aktielman, li napa fer, li pa pe fer enn kiksoz diferan. Sa mem ki li fer. Vedir, olie ki zenes ekout Koran, li pou ekout anashid. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, selwi ki kontan sa kiksoz la, otomatik li koumans, kouma dir, li pa gagn plezir pou ekout Koran, finalman, li prefer ekout Shaytan olie ki ekout Ar-Rahman. Finalman, so leker atase avek enn parol ki rapros li avek Shaytan, e so leker, kouma dir, ena, li pe rezet sa kiksoz pou ekout enn parol de Allah subhanahu wa ta'ala. Lot explikasion de Ibn Taymiyyah, li dir, konsernan pa aksepte kado ki bann kafir donn nou a lokazion de so fet. Li dir, ومن أهدى من المسلمين هدية في هذه الأعياد مخالفة للعادة في سائر الأوقات غير هذا العيد لم تقبل هديته، خصوصا إن كانت الهدية مما يستعان بها على التشبه بهم. Li dir, dan sa bann fet la, selwi ki donn bann mizilman kado, ki sa pa ti so labitid dan lezot bann moman ot ki sa fet la, nou pa aksepte so kado, sirtou ki sa kado la servi li pou imit bann koufar. Alor, nou ena enn kafir, li abitie donn nou kado, nou abitie donn li kado, e tan ki nou pe fer li avek enn lespri pou fer da'wa, li korek. Me zis kouma li gard enn bon relasion san da'wa, sa non. San da'wa, non. Me ena enn kafir ki nou le gagn so leker pou ki li aksepte Lislam, pou ki li sorti, pou ki nou resi tir li depi sa lobskirite ki li ladan la, nou donn li bann kado, e li donn nou kado. Bann kado kouma, ok. Li pena nanye a fer avek bann lokazion. Li pena nanye a fer avek bann lokazion. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, me si li pe donn enn kado ki la, se pa enn kado, kouma dir, normal. Li enn kado a lokazion de ki ete? Enn fet. A lokazion d'enn fet. E sa kado la, kan nou pe pran sa, kouma dir, nou pou resanble a sa bann kafir la, definitivman, li napa permisib. Alor, kiksoz ki nou bizin konpran, kiksoz ki nou bizin konpran. Rol d'enn mizilman, nou deza explike sa dan sa leson la isi. Rol d'enn mizilman, se sov dimoun depi legarman. Sov dimoun depi legarman. Me si nou mem nou pe pran so gato, nou pe manze, nou pe felisit li, nou pa pe mem fer li konpran ki nou pa dakor, me ki rol d'enn mizilman, li? Ki rol d'enn mizilman? Li inportan ki enn mizilman, li fer bann kafir resanti ki non, nou pa dakor avek ladorasion d'enn lot apar le Kreater. Nou pa dakor. Se sa rol d'enn mizilman lor later la. Ki so rol? Nou ador selman le Kreater e nou invit dimoun pou ador selman le Kreater. Sa rol d'enn mizilman. Me li, li pe fer enn fet ladorasion bann idol, li pe donn ou gato pou manze, ou manze, me se enn fason ki ou pe aprouv ki ete so shirk, so shirk. Ou pa'nn oze dir li non. Ou pa'nn oze dir li non a lidolatri, non a shirk. Omwin pa aksepte gato la. Omwin pa aksepte gato la. Mo relizion pa permet mwa. Mo relizion pa permet mwa. Konbien dimal ou pou gagne kan dir sa, konbien? Gagn boukou dimal kan dir sa. Non. E enn fwa ki ou'nn dir, fini. Enn fwa ki ou'nn dir, fini. Pa sa, a sak fwa ki ou pou bizin dir sa parol la, ou gagn boukou onte. Ou gagn boukou onte. E si nou reflesi, li, li pe fer shirk a lokazion de so shirk, li pe vinn donn ou kado. Ou lor ou tawhid, ou pena kouraz pou dir li non. Fodre ki li iman finn afebli. E kan nou pe dir li non, nou pa pe dir al zour li, al maltret li, dir li non. An bien, an bien, fer li konpran, kontrer, sezi sa kom enn lokazion pou dir li, me mo ti pou bien kontan aksepte kado de to par, mo ti pou bien kontan. Me lefe ki li enn kestion relizion e dapre seki mo pe konpran, to pe fer bann ladorasion pou ot ki le Kreater, alor mo pa kapav aksepte sa, mo pa kapav aksepte sa, parski ladorasion bizin fer zis pou le Kreater e zis dan fason ki le Kreater finn ansegne. Ladorasion, lapriyer, nou bizin fer zis pou le Kreater e zis dan fason ki le Kreater finn ansegne. Si ou pe fer lapriyer pou enn lot apar le Kreater, be, ou pli gran egare ki sa dimoun la kote la. Pena. Enn dimoun ki perdi sime, se selwi ki, parski li nepli konn so lobzektif. Li bizin ador le Kreater, li pe ador enn lot apar le Kreater, se enn dimoun ki perdi sime. Enn lot, li pe dir, wi, mo dakor, bizin priye Bondie. Me selman li pe priye Bondie dan enn fason ki zame Bondie finn ansegne. Zame le Kreater finn ansegn bann mesaze, bann profet pou ansegn nou dan sa fason la. Me se pa koumsa, pa koumsa ki nou priye Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, si nou konpran rol d'enn mizilman, si nou konpran rol d'enn mizilman, kestion aksepte kado de bann kafir, li pa koze mem. Nou pa gagn drwa aksepte sa. Parey kouma bann bidati. Nou pe met enn lalit kont bidati. Pa fer khatam, pa fer Yawmun Nabi, pa fer lot, pa fer lot. Apre kan li donn nou briani, nou manze. Bidati la ki pou dir? Bidati la pou dir, e Haroun inn deza dir. Li dir pa fer khatam, pa fer khatam, pa fer lot, kan zot manz briani, zot manze. E vreman, seki Haroun dir, bien dir. Seki Haroun dir, li bien dir. Me to pa al vann to iman akoz enn lasiet briani. To pa al vann to, to sipoze krwar pe sarye flanbo de tawhid. To sipoze krwar pe amenn enn lalit kont bid'a. To al manz enn briani, me definitivman, li grav, li grav. Donk, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li ansegn bann kado ki li spesialman a sa lokazion fet la, nou napa aksepte sa de zot par. e lot pa vann enn kiksoz avek enn mizilman ki li pou servi sa pou imit bann koufar. Li dir, ولا يبيع المسلم ما يستعين به المسلمون على مشابهتهم في العيد من الطعام واللباس ونحو ذلك، لأن ذلك إعانة على المنكر. E si enn dimoun, enn mizilman pa gagn drwa vann avek enn mizilman kiksoz ki li nouritir, oubien labiman, oubien lezot kiksoz ki pou ed li, pou ki li imit bann koufar a lokazion de zot fet, parski se pe ed enn mizilman pou fer kiksoz ki dezavwe, kiksoz ki li move. E li zeneral sa. Enn mizilman, kan li pe vann enn kiksoz, li pa bizin al demande ki to pou fer avek sa. Kan enn mizilman pe vann enn kiksoz, li pena pou al demande ki to pou fer avek sa. Li vande. Me kan li pe vann enn kiksoz, li deza kone dimoun la pe al mal servi sa, lerla li pa gagn drwa vande. E la, li pa gagn drwa vande, parski li pou apel sa pe kooper dan lemal. Li pou apel sa pe kooper dan lemal. Alor, ninport ki kiksoz ki nou pe kone, sa linterval la, bann la pou rod fler, oubien koko, oubien banann, pa kone mwa ki zot pou al servi, hein, pou al fer parey avek kouma bann la, alor sa linterval la, pa vande, e dan nou kontex Moris, e si ena pou ramas kiksoz, hein, ramas li. Oubien, si pou enn zour ferm laboutik, ferm laboutik, ferm magazin, ferm magazin. Ou pa pou mor san manze, e kone ki Allah pou met barakat. Allah pou met barakat. Li vre, dan kontex Moris, kouma dir, pe vann koko. Ou pa neseser demann dimoun ki ou pou fer avek koko. Ou pe vann banann. Ou pa neseser demann dimoun ki ou vann banann. Me kan ou pe kone 100% pe aste banann pou al met kot ros pou ki zako manze, alor la, li pa bon. La, li pa bon. Si li difisil pou refiz vande, e seki mo'nn aprann, mo'nn tande, mem kan ena kes la. Sa demann bann dimoun pou konpran. Si ou expoz ou lartik dan laboutik, dan magazin, dimoun dir, vinn aste, ou dir, non, mo pa pou vann ar twa. Seki mo'nn aprann, ena kes ladan, si li al met kes lor ou, li kapav gagn kes. Allah kone meyer, li bon pran sa ransegnman la. Alor, si li koumsa, ramas kiksoz la, pa expoz li, oubien enn zour ferm laboutik, enn zour ferm magazin, enn zour kot kouma tou dimoun pou vann, pou aste fler roz, pa Sin Valentin, se pa ki ete, tou rouz pou vande, tou sokola rouz pou vande. Alor, kone ki sa bann interval la, fodre pa nou ed dan, kooper dan lemal. Dernie, l'interdiction du combat dans la ville sacrée. Ibn Taymiyyah dir, الصحيح أن حرمة القتال في البلد الحرام باقية بخلاف الشهر الحرام. Alor, nou ena enn shahrul haram, enn mwa sakre, e nou ena lavil sakre. Dan, alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir ki, a lepok de jahiliya, ti ena pa lager dan bann plas sakre, pa lager dan bann mwa sakre. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, linterdiksion aret lager dan lavil sakre, sa, li ankor la. Kanta dan bann mwa sakre, e Dhul Qa'da, Dhul Hijja, Muharram e Rajab, bann mwa sakre. Nou pa, sa linterdiksion la, li nepli la, me si ena pou fer jihad dan sa bann mwa la, nou kapav kontigne fer jihad. Demann prosenn. Ok? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.